ogmantasion dramatik dan kou de lavi. Apre ogmantasion, mwa, mo pa pou dir 12% dan kou tike transpor bis, parski efektivman li pa 12%. Li 12% pou sertin traze, me li boukou plis ki 12% pou lezot traze. Alor, fode pa vinn kouyonn dimoun pou dir zis 12%. Me de tout fason, lepep pe bizin pey pou linkonpetans de sa gouvernman la ki finn met CNT dan fayit. Apre, e sa osi, mo pa pou dir 35% ogmantasion dan pri dilo apartir Zanvie 2012, mo pou dir 48% ogmantasion, parski ena tarif wastewater osi, kan nou konpile, li vinn preske 48%. Ki sa gouvernman la inn fer lepep peye. La nou pe tann dir aster, Minis Beebeejan inn fini vinn dir lot ogmantasion lor tarif delo. E kom rezon ki li finn vinn avanse, Dokter Rashid Beebeejan, li dir ou ki ena dimoun depi Sesel inn vini, inn zwenn li, inn dir Seselwa pe dir samem zot peye lor dilo. Be, eski Dokter Beebeejan, mo krwar li inn ale Sesel. Premierman, Sesel, ki so pliviometri pou tout lane? Komie rezervwar zot ena? Komie borehole zot ena? Komie dam zot ena? Bann dam, mo le dir baraz pou larivier. Komie zot ena dan Sesel? Sesel pe bizin fer desalinizasion ki kout ser pou kapav donn dilo a bann abitan. Isi, nou pe gagn, vreman, nou ena bann rezervwar, nou ena infrastriktir, nou ena lapli. Me pena absoliman okenn konparezon avek Sesel. Absoliman okenn konparezon. E dan bann moman difisil, dan bann moman kot lepep pe bizin ser sintir, pandan ki enn klik, pa zis zot sintir pe large, zot linz pe tonbe. Hein? Pandan ki sa pe arive, lor dilo, lane ale, lane vini, zot vinn donn mem exkiz a lapopilasion. Servis dilo napa pe ameliore ditou. Linfrastriktir pou deservi lepep pa pe ameliore. Lane ale, lane vini, 55% ou plis de dilo pe perdi ant rezervwar ek ziska ki dilo la ariv dan lakaz dimoun. Komie inn investir dan infrastriktir, alor ki pe fer National Identity Card, silvouple? 1.1 miliar, 1.2 miliar inn arive. Pou al sanz kart plastik, sa li enn priorite pou sa gouvernman la. 1.2 miliar roupi, me problem dilo, sa li relege o dernie ran, e lane ale, lane vini, zot dir ou lasesres. La nou ankor dan liver la. Nou pa ankor rant dan lete la. Fek la, kelke tan de sela, rezervwar Mare aux Vacoas ti preske ranpli. Tou bann lezot rezervwar ti ranpli. Aster la, pe dir ou, sitiasion difisil. E ou pe pey pri dilo tro bon marse. Samem zot solision, zot. Aster la, kouma dir, zot, sa gouvernman la, vremem, li, zot makiavelik. Bann Prodwi elektromenaze. Mo krwar zot inn gagn enn mesaz aster. Zot dir, be, met enn tax 25% pli ser. Me elektromenaze, li nepli enn lix sa, li vinn enn nesesite zordi. E nou, nou ti fer li aksesib à toutes les couches de la population. Sirtou bann ti dimoun kapav aste sa bann prodwi la pou fasilit zot dan zot lavi de toulezour. Me eski sa gouvernman la oule kre enn sitiasion kot bann seki o pli ba de lesel napa kapav aste bann elektromenaze? Eski nou pou retourn kouma lontan, kot zis enn pwagne ris ki pou kapav ena lemwayin? Touzour mo pe koz dan pou problem kou de lavi. E mo averti lapopilasion, avenir pli divan, problem dan sekter enerzetik. Ramgoolam, ki li pe favorize? Bayer de fon. Li pe favoriz Transfuse, kot inn donn proze pou fer lenerzi. Me lasitiasion alavenir, li pou katastrofik. E sa osi, lepep ki pou bizin pey pou sa. Parey kouma ti fer dan STC, avek zot hedging, saga, inn met enn tax. 5.4 miliar roupi lepep inn tire dan so pos pou pey de hedging. Ogmantasion de bann danre de baz, bann pri dile, anpoud, diri, sereal, grin sek, laviann, finn ogmante par 20% an mwayenn. Pri pe monte, linflasion pe grinpe, me zot priorite, gouvernman, se zot, zot ena enn ti klik, kouma mo dir, fer zot biznes, enn ti group dan lantouraz Premie Minis. Kan nou get povrete kouma pe instale dan pei, napa ena okenn politik ekonomik. Mo dir, napa ena okenn politik ekonomik de sa gouvernman la.